Khuborkhasi baro syakatup Khuborjylla ke Bosco Media Network. Kimat bakongsan mentah kesengi kilong. Mudoy ba adil bet show lokayukta halor ke skim something electric syakinong kendong. Yo alaw kentang ke Shillong lum keni hadhem ribhoy. Ujor ke kong bindas im persyaik doktor bat kines nongpo civil hospital. Bat lum jingelang UMDC nongpo ya kinong sinsyara. Bat mintangin pa syaki Khubor bakam banyak. Halor ke jing pentri kam ya ke skim something electric syaki nong kendong. UMLA ke North Shillong constituency uba Adelbert nongrum. Haga khat artarik JYLLIEW ulam mudui hau chairman ke Meghalaya lokayukta. Ban pak tokit banyak ya kerukom pentri kam ya ke ni ke skim hapo ke Jylla. Namar bau chairman umdon ulabu no ya ke jing mudui jong hau secretary uba rapthap IES. Habakren shikilat patai Khubor uba Adelbert ulaong. Kabapelong ya ban pak tokit ya kerukom pentri kam ya ke skim sam boarding hapo ke Jylla hagitan nyong kendong. Namar kedon ke jing suba bala pendon kam bakala ya ketika skim katkum ke jing lap ke office jong comptroller bat auditor general CAG Hashlo. Ulay itu nakaliang jong ula persyang bandra ya kini kemat ban ya keren haying dorbar tauan ke Jylla Henry Usyong Kenor Shimla Ailat Satya ban ya keren halor kini. Kuat keren ni sepangani. Nang aku keren specifically hani kapor kamawan ra yang bangawan ban lodge ka complain lemau chairman joka lokai ta makani ke judiciary ni haban terpau ke jing burum lembau ana hazari ulai yaki bandawa ya ka lokpal hagi tu por amar kani kalau lokai ukta kadeka yeng shari jum pai ba bat dago burum po Meghalaya ba Michael CM ila sim ya ka initiative ban pressure your government at that point of time to Islam di balik no bat lala ya kaban pelongan tu ba sosi pat bakani kalau kai kita mentang ikut ban tip kan lakan terikam le yang katkum ke spirit namar kejing temu cokani kalong ban eradicate ya ka corruption tingam tip lakani ke office kandai isya kata purely independent body namar ngitip pada constitutional body ketika statutory body government la ban tuklar pat da kumoi tengit scam ba ngawan ru ni ka por kalong bangan dawai ka hok khamtam pai ba namar bangangit bagai MDA government ka adap keren syai bahkan wanra ka transparency and accountability ingin Peit ke bahkan ni kalau kai ta hadukan no kala ban ai ta ka jing syakari ka bohok hakaban pengat itu ki brio ki badon hak kita ki kam ke bang maki kilale namar paling kani kadai ke bang kuat pun pau kani ka complain kadai halor ki sipo banta jongka office lemba secretary lemba chief secretary to the government of Meghalaya atau additional chief secretary power to the government of Meghalaya chairman managing director Meghalaya Energy Corporation Limited atau Director Distribution Meghalaya Power Distribution Corporation Limited atau Chief Engineer Distribution MEPDCL Chief Engineer Rural Electrification MEPDCL Company Secretary MEPDCL atau Chief Accounts Officer Deputy Chief Account Officer MEPDCL Additional Chief Engineer Material Management MEPDCL Additional Chief Engineer Planning and Design kini di Sipo Sipongot kiba ngabu yang complain kani kadai during the tenure of 2018 kam day ka present mo ki halo ni ka benta ngawan ni ka por kalong ba ngan lodge yon ka complain namar ba kani ka kumangala patay fi mane ba kadai ka report ka bala submit number CEG kadai ka constitutional body 4 ju labru ban ong bakabakla kimanta labari ngapat bangam dei ban keren ani ban debate ani member kimla makadon PEC tilda ki member jong PEC investigation ani kila ban carry out ya kata ka matter Ke Eduwell Mission Society umsning
Kalau pelong ia kejing tung ding ha kesengi kat arterik JYLLIEW ha kejaka jong ka parish ka belas dang naduk ke santerik JYLLIEW arjar arpulai hasnong lum keni. Kejing temu jong keni kejing tung ding kalong ban kentiu ya keni kejaka sya ka kerdan lau kentang jong ka parish sning. Ke JYLLIEW Mission Society kanlong kanong sumar kanong Peit kanong kmi bat nong yada jong keni kalau kentang. Reverend Padar Pius Shadab, Parish Priest Bat Director ke JYLLIEW Mission Society, ula batai bakani kejaka kanlong kanuksa kabaim bat kabapau shina bagi pat riunget Katolik ki sumar ki iet ki nyaukor bat ki buram haduk kata-kata ya kami mariang. Mentala arsnem gila tungding ban penkup janjer ngam ya kami mariang hakani kejaka ulaong. Reverend Padar Pius ulawer ye ki seng Samla seng long kami bat seng rang ba jong ka parish sning ban bod e kai upop Francis ban ri ban sumar ya kami mariang da ka batung ding hakani kejaka jong ka balang halum keni. Kaseng Samla Catholic sning parish kalawan ban tung ding hakani kejaka ban peni kenuk sa babha ye ki wei ki Samla ban pene pensa ya kami mariang. Uba Carlos Khubor, Presiden ke JYLLIEW Mission Society, ula kentu ya baro ban iet ya kamariang namar ke kedup bat ke penbiang ya baro ki jingdon kam ukun ben riu shisni bertai. Tiga jing ikai jong pu Francis Laudato Si bandon kawai ka klau ban pende ya kamariang. Ke isi mekane kum kakam jong ke Paris kebot seng rong ba seng long kumi seng Samla bat JYLLIEW Mission Society. Yang ia lelang teman senam teman nang desa kamaru ndai tang mata kasih kekut Khubor ada kini kisni ngidang yo kiding insan tung mentala saya kena Samla next time yo ngi sengrang bara sengrang kemiru te apa kado pan sa sna kawai ka gier hante banong makane gede ala puntang sa khot yo bishop panwan terpuru untuk di foundation stone di Khambhama ke kamram jungki baro ban sumar para gajo korban wat kilat ki rumono bayo ki ding ki babha wanra tene bantu te to ngin sang daga jingwai a ka teng pa berkumpul di sini amen oblei trai kentrat dai mame bathau ke per ke kong me bo per den ke dai kamram jung khun ben re wan pende pansa ke mangi kum ki khun baye jume ni persang ben pende pansa ke le ka mariang tak persang ai bor barit bantung ni kini kiding man penong klau ini ke jaka ba internet namar ha bakaron ke klau ka paho ka oksigen ka paho ka leher khod pada penduna ke jing ship tong ka mariang ke blai trai kan rat mela ai lu dangi la sedong kare ke jing kuar ha jong ki brew kila pendolut ke menta ai bor barit ni persang bende ke le petang pan ke le do kuris kurai jungi kaburam hau pa berkuon mesin berkuon kemarin rap Kristen pun ini kontrak kentian lagu tu perlos melala ini baik khasi kami kit kami baik bahaya ini projek untuk tempat ini makanya jimu saya kelong ke badan kam buat keputusan buat keban air yang ini ya kerja mentoi marwa niyo ay kumariang kawa kuit coba kabi kenal family kini ke caka kawa dan menta bun kiding NEHU ke jing praktis ni men kiding kamput taman kasih le ke banne ta ba de la he kiding sai ki ke pipi jong de klau ke bun ke jalu ni ku santam ne sadar paisa Samla dan kini Khubor bani premen skam ba yang ba jing yit bnia yang ba jing wan men kumbing malos nem kan sedevelop ini kita bawa cukup pun belum cukup baru okey tinggal sebenarnya kita armut siyeng sinok ro bapai gede jaka mata kena ya kami kai sebenarnya nang sedang pun mengau ketik na Samla ya rapol penjengai ndai ben penjantan nama kiding kita berdin kinsa he no ke jaka berlai mencam senam ngia tung sitai ro belang ke besi ke melai Kakong bindas im hadin bakala syak tangan riu sengi hanong ba Shillong bandawa na kabenta ke jing benbha ya ke surok
nongpo umden sunapur. Kalasange bat sedang ban bam jing bam ha ka khatwei terik. Haba ka sorkar Jylla lingbau ba presdun tensong usembut menteri rang ba bat uba keke mawa sekretari ke PWD. Kila kular ba ka sorkar kan penteri no ya kata surok. Hadin bala penbet ya ki jenat baro bat ke sorkar India. Haba ka kong bendas kadang syong kali ban wan pa shnong kala kempang hasiteng lenti haba ka poi ha sning. Lalit bu ya ka hanong po civil hospital ban sumar kirke ya kani kalong kami kabala kem telot ka bormet. Dala dehi kala syempen ban bagi nong sumar ha kani ka hospital kim shimkia ban sumar ya kinong pang. Hakata kamiet ka khatwei terik hanong po civil hospital ka kong bendas kala ketelot ka bormet bat kala don kam kirki ya ka jingerap jong kinos bat ki doktor ban peniat bahaya ka drip. Haba kinong up jong ka kila late khot ya kinos ki badon duty kim shimwan setia. Kinos kilawan hadu riu shiteng men step ban pet ya ka. Kakong siim kalay thuru ba amtang maka bakalamat ya kani ka jingbam shimkia Khubor ka civil hospital nong po. Henry don sakaway kalong kami kakong iban jalin marbanyang na kerdem kulay kabakam shitom jur kabala don kam kirki ya ki doktor bat kinos hashiteng mi. Watla kila pakhot ya kinos ban wan kmi ya kani kanong pang Henry omdan setia ba wan kmi newan aidawa yaka tat hadu men step sendan. Kini ki armut kinong tiapang kila kerpat i Khubor badi kmi ya kanong po civil hospital. Ban shim ye kilat beting ya kitu ki bam shim kia yala ka kamram ban pentikna ba kinong pang kiyo ya ka jing sumar ka babiak. Yang don komplain ba wan doktor nam non Kini wan pen menit ni wan pe kan wan pen kan. ya penting itu Lalit khot ma buat min lat re lok ki ya thia. oh bakat no gaji serai Namar ko drip kam ya na. Ke on kilit khot ma ya sister namar ko. Nga bangat tulad pala tanga kwa ang mga drip kan ya. Ke lit khot ka kon na kimi snaw ra. Kimi snaw ra ba ka kon. Ke kiwan paman step. Kiwan hadu kan ra ko chen riu na riu stang na kontak. Lagi lawan yang ngakili na ong balik pimuan brush mi ka ipi ja. Ke ki ong pimuan khot. Tengah yuk itu beli isi tamjur hai itu charge itu pada sini tengah ruh ka kisah tu ye pangatan telat haying rungan panpai dari menyen ngawas wana te nadu bam sini ngamtik berusu mengalai ngalas su penyiar tengah adalah tengah ngamdak penyerap adalah der ma sitam na penyiar berusu sini kung kini kan ngam so tinat betul long ini malah orang sister tapi yang tik ini balik ke piawan ci ana tapi kan jikit kli ini kita dah depan mah karena kurang kena orang sister jadi pimat ba wala adi mo ikot silikot ya ki nos ni doktor was dan justom Aku ban ong ya Khubor jongan ka health department jongan ka civil hospital bakin day ban penbiang ya kinos ki doktor haka khamtam deh ka por menmet namar haka por menmet ngayo i bor habang wan ci ang neru long kham dan yar bakin wan menmet siteng men de kidon kini ki papanjur kum menmet ngada lat dala de tengah kepat kan ya Khubor ki bahalor bakin dah hukum ya ki staff yon ki hang dep hospital bagian snubha banwan pet haman lagi kamra ya kinong pang amdai banwan thia apo hospital ki dei banwan pet ya kinong pang ban sim ki jingkit kli na kementai pang bisitam men mesti ki pa yang nama sing sene nanti asne ngasu penhiar mi dok menin na do baro Uba balajit rani MDC kanong po haka khat artarik JYLLIEW ulalumi kinong yalam jong kirat bakin thup ikisim Kilingdo, Kilongsan, Mansan, Kibahap Ahnong po constituency. Haka jingelang bekerpang,
Banyak keren ni kam badang saateng ha district council. Habakren shikila pathai Khubor hadin ke Jylla kabelalong haying dorbar nongpo. Uba balajit rani ulaong ka dorbar hi berok kawai kabelalong hakini kesngi kalekren halor ke jing penbena jong ke KHADC babaro ki kur ki jat khasi ki ban register no ha district council. Nakaliang kira ki baha nongpo constituency kila menjur bandek kloy ya kini kekam ban ra district council. Kumjuru ki sengkur beper ki bakwa ban register no district council kenang ban pensuk habaro ki kam ki bede ya pedeng kakur pat ke district council. Nakaliang jong akum MDC jong ka nongpo constituency ngapan pau ke jing kublai ke bakarpang ya kini ki langdorai ki simrai ki longsan mansan ki bahap hapo jong ka nongpo constituency ka ba ngilapot kerpang ya kene ke Jylla ya ka bangin yo ban perkhat kato kan ki kam bede bat jong ka dong ka than ha kan ke si bat kum ka dong ka than hi ni penpau ke jing sukumen ha ka ba ni yo ban ya kendu kum ne ban ya keren markhmat ha ka bede ba kato kan ne ki kam ki bede bat ka district council agan ke singi kum ka dorbar hi borok kawe ni la yo ya ka rai ban ya pensngulang ha ka singi halor ka notification ka balami na po ka KHADC ha ka bayade bat ki kur ki jai ban register sa po district council bat ki rat borok kawe ki bahap po nong po constituency ki la ya menjurlang ban le kloy ya ka kam ban register ya ki kur ki jai ki badon haman la ki rat ki jongi bat ban ra antai ha po district council bat kabaar nang ta ni la yo ru ban ya keren ba ki sengkur jong ki kur ki beper jong kan kadong ba ka thain ki jongi ni kwa ban register no hapo district council kenang bahkan pensuk ha ka bayade bat ki kam ki bayade ha ki kur ki jai ki jongi ki bangidan ban nang ta ka balai ni la yo ru ban ya keren halor ka jing sateng jong ka riti gudustur ki jongi ha bayade bat ka shaubhoi ka ba ka district council kala dep ban pass leng ba ka amendment ya ka Khasi Social Custom of Lineage Act 1979 but halor kani ngila mat jinge shibun kum godong kathan agawede but ikun kibede na kakemi ki bomde khasi ane boy andre hagini kisngi ngila I ba kidon ke jinge khamtam agawede wikna school ki bakwa banyo ya ka Shillong tribe kimla banyo namar ba kane ka ain kadang sakut hadu menta hapo gubernur umpat ai ya ka asen ke jong Hakabede berkane nakaliang jong ka dorbar hi borok kawe ka meeting nilai rai ba inlet how CM jong ka KHADC ban kerpat yu ba insobha ban nang aino da ka executive order khnang ba kane ka kam ka bala sateng menta labun benai khnang ba un yo ban ai ki DC office ki jongi bagin yo ban apply ya ki Shillong tribe certificate jong ki kena school ne ki kena ki ba yo ya kane ka riti gustur jongi ha bede bat kane ka shawboy bat ngilai keren ru kum ka dorbar hi borok kawe ya ka ba UMDC ka mau kerwat uba karne so syang ha ka khat artrik JYLLIEW ula IT ka kali kit nyot show manager sankur ri kenti nonglang uba El Shangdiar. Kabaula pinyo lingba ka 15 Finance Commission tit grand jong snem arjar arpuar na kasorkar India balamang kerpang siya ka KHADC. Uba karne so syang ha ka jingkren kumukongsan ulaong kajing IT ya kani kakali siya ka sankur karlong kajing kerku ka bakraw banwanra ya ka kuit ka suba ha ka yaw mau kerwat. Ha kani kasngi la pensyai paiba ban le ko ya ka yo mau kerwat daw district coordinator ba S Marsyang Bai kidkhot ka sankur kinong syong basa bat ki paiba ki leidon lang hakani kasngi bat khamtam ban kit inyu kinyer jong kam jong kani bat khamtam po ka jing pej jong ka sankur tongan plino da bat khap ya yun bod nang ako semua kita ila manjur ba nila kalau khot ki officer lalu chief engineer jong ka discussion jumi ki officer repair ba nilai rai
Baniara pada district committee juga badon khatarut ki iam banilan pas nilai mujur banitit ikini but hakni ka jingthe ikini kali kinyo nila Peit katut ki bukan bakhan ki kongsan nila ya ai ikini kali kinyo but nakalian ka jonga sebab banitit ki umde mengiyo tangkali kowe hakni ka department ko bangalapa ni dot hakli ko gini siyan sa supply kaba kali kowe kali kaba kali hik ngin concentrate penangkam siya ki dok kan siya kung stay kumakiyo stay kung kayo nurun kayo rambang kung ka yo na lagi kiwi na kiyo bakamhe but ni supply na punta pagpet yang jing quick jing sebab syakri ya ketika dok kan but hindi na taro what kisilong ikaw kila penangkam kila bang phone kila bang pan ya kali berkit kinyer pada kidon kijaka kum kidon ki por ki baki hapa tukoi ya kinyer ko sno patau kila pun kila berkit saya kino punya jong kali ban berkit ya kinyer badan sorong sokon jong sno but NAKA this is kempa nama ba setak dia supaya sak sport na itu ba ni nakalian ba diskusel Bethany Outreach Hospital Nongpo haka khat artrik JYLLIEW kararaki ya kalingkho snem bashipau 10th anniversary da ka bapelong ya ka jingya kop dro na ka benta ki khna school halor ki mat bapher kat kum ki kardan puli haka conference hall jongkani ka hospital hanongpo ka Bethany Outreach Hospital Nongpo kaladap bat kenjo shipau snem karta nado balaseng ya ka house nem arjar khatsa nado usnem balasdang ye kini ka outreach hospital kinong trei kila ai ka jingshakri ka babiang show Peit ba jong ka Themri Boy district bat ya baro ki brio ki bawan bansha sumar na ki weipat ki Jylla jong kari India hakini ki jingya kop dro lawan banshimenta de ki khna school bapher na ki than nyong po lapya ye ki jingya kop ha ki lai benta ka lower primary upper primary but secondary. U Dr. CM Poshna, u noodle officer, ulasam ki buskit shabaro ki bala job hakini ka jingya ko. Haka jingkren Lincoln, uletho bakibor ka Bethany Hospital kidang yai pelong ki program babunjat hakis number 1. Ula kerpat ikinohikai ki khna school bat ki Peit ba national bapher jong ka Themri Boy district ban shimenta bat ban snokti bat kinong penyat kani ka hospital. Kami ke program dengan organize ke Bethany Hospital Outreach ke dalam ke benta terhadap Shipusnam bakala beberapa sedang ban service itu kerana perubahan nasional dan nampak paham saya nampak. Kami ke events ini organize minta kalong ba kumengi kuah ba ki ha cikatne borok kini Islam Shipusnam ni apek sedien ni hai ki communities ki nong song kiladan lang berkabani in each and every step of the way kiladan ni bani kumta rongi nariang ka hospital rongi perkat bang ba benengi celebrate tang pramangi nidai ban reach out to the communities siki khanna sikirang ba kanega organize ni minta kanega program organize kadai ka painting competition drawing competition namta ki khana school kena invite hi ki school ki bala hajar senang hone hospital jme yani करने का देखा part of the celebration jom ka exposition ka hospital ke program ka deka way ki events bangila plan ki dang show ki events bangi mila thumo banle करने का way part ka deka jom kina school jom ki community ki way ro nidan he example nidan ka way bangila plan it's on the Ke district level football in the school Sebroto Cup Arajar Arpasau kelasdang haka khat artrik JYLLIEW hamadan dom maulum pendeng umyong mairang. Hakani ke lumpung elekai kidon khat laitali ke school na Eastern West Khasi Hills ki banyakini ekana bandrung shaka state level ban mi khmat ya ke Meghalaya ha New Delhi.
Labati kinoilekai hakilai kinhon. Under 15 boys, under 17 boys, but under 17 girls. Kiskul kibla job akni kasngis dang kilong. Under 15 boys, Kamaukhat Presbyterian Secondary School, kala job ya kalang stay rim Presbyterian Secondary School, da Kandai la North. Under 17 boys, Kanongdom Sengkhasi kala Pelim ya kalau Bertun Government Upper Primary School dan Riau la North. But kalang stay rim Presbyterian Secondary School, kala Penjam Knap ya ke Benther Secondary School, da ka tiebreaker. Uba JB Lingdo Chairman Garibhoy District Sports Association RBDSA ulapin bena ban sedang biang ya Kalumpong Ribhoy Football League na benta ki Sports Club jong ka RBDSA. Ya kini Kalumpong in sedang shwa da ka Women's League but in both section rang ha ka 3rd Division, 2nd Division, 1st Division but ka Super League Division. Ya ki form na kabenta ka Women's League laban yo na office RBDSA bat katarik ka bakaddo ka de hinriw tarik unay tung. Na kabenta jang gishenrang laban yo ikiform na do ka katar tarik JYLLIEW hado ka tarik bakaddo ka katlay tarik unay tung. Ya ki tarik bansdang ka jingle akay and sa penbena hadin laong uba JB Lingdo. Lakarpat iki club ban shimenta hakani ka District Football League da ka jingshong shit shinrang bat kintay. Nakabenta ki kintay ka Women's League ka long kasin ka baningkong. Ka Ribhoy District Sport Association nakaliang football committee rangkat kinong cikam jom ka Ribhoy District Sport Association berpentip syafi barak ki sports club ki bala penyeso alade bat ka Ribhoy District Sport Association nakaliang ka football committee ngidon kini kicing pentip syafi bana kaliang football competition kan sedang nak berpulong ka Ribhoy League pada kejuk keluar ka bade usnam bakum ka association ngin rakhero ya ka Golden Jubilee haunus nam momenta kenak benda kani ngin sedang ikni football league tingi ki berkentup hai ki division kebanun kong ka de Women's League nangta ka 3rd division, the 2nd division, the 1st division berkunjuk ro ke Super League division kenak benda kini Shua bingit sedang ya ka football league kejungi ni don berpentip sepi barak sports club bapin semua banlek Shua ya kena ka inter club transfer ka berkentuk tang ya ki senrang ha ka baya ki form khilap nyo ka office jong ka RBDSA bat ka tarik ke ban penkut ya kena ke inter club transfer kelong ha ka tarik bapin submit
ya ki registration form jong pi office jong kesem. Dan aku bentar kali jong ki senrang ya ki registration form kila banyak na office jong ka dia saya kena sengi ke balong terai. Nak tak dekali ingin sedang shua dak women slip hakaba ya ki form kila banyak na office jong ka RBDSAhi bat katarik ke bakadu ke bangin pediang ya ke entry form ke jong ki sports club dalam hadan rubrek Julai betal senam bat ya katarik ke ban sedang ingin seperti pat ceki club buan simentang kerpang na benda ka women's league nomor kadai kesim ke menengkong bagi punya je kan ye kejing community jengi kalong babarok bagi club ke balak punya so alade cak RBDSA kinwan bani sim Kesorkar India kalau khajana GST 4% haka online gaming kalau wanra ya kejing ot bat jing linear nau Amrit Kiran Singh founder president ke Skill Online Game Institute SOGI kabapenya ya kini kejing ya khalai habaro kawi keri India kini kejing khajana GST 4% kalau bu ya kini kalat kamai kaji ha kejing ki bakrau long uniu nong penya ya kini ke kam khayi money during the elections for all sorts of schemes, JYLLIEW 2, etc., for the welfare of the people. And so it was an election mode, and we we spoke to the finance minister, and she said that she will give the online games industry a review after the election. So the new GST rule that came in on 1st October will be reviewed if it is correct, not correct after the election. Now, so that is a very big victory already and a very good cooperation from the government to say, because the government normally does not say we will review. But since this is a new industry with a lot of potential, the government has very kindly agreed to review the GST tax after the election. Right? So the new government has come into place and they have agreed before the election that they will review this after the election. Now, one of the reasons for this high GST is because every industry has some negatives, right? The negatives in this industry is that it is claimed that you could get addicted to this and lose money, right? There is the negative of addiction to, but you can get addicted to your mobile phone also. You can get addicted to TV also. But this is the only industry in which we can curb the negatives, we can mitigate the negatives, we can make the negatives zero, because there is, through technology, you can lock out a person. Supposing government sits with the industry, and we have mental health experts who know about addiction from AIMS or some good institute, and they say 10 hours of market share of the world because we have talent in IT. And the self goals in this industry will be over-regulation and over-taxation, or both. So if we over-regulate or we overtax, we will be scoring a self-goal. The industry is at the same point, at the same inflection point that the IT industry was in the 90s, right? IT industry in the 90s, where the IT industry which has transformed India, which has transformed India's image abroad as a professional, intelligent nation with high IQ. In the 90s was at a similar inflection point. And the way the government regulated this industry, handled this industry, taxed this industry, ensured that we have milked IT for the last 3 decades from the 90s, right? And we continue to milk IT. Now, what we do with the online gaming industry going forward in terms of regulation. But daki tugi Khubor ngila poi siya kabakot tar haduk mangindesyem biyang kublay shibon.